iarracht orm a bheith páirteach i leagan cainte. Ach tá daoine eile is dócha is fearr ná mise chuige mar ní bhímse thíos go measc mo mhuintire ach sé an rud atá ann ná focail agus nathanna cainte agus ráite. Sé a thosnaigh é ná daoine a bhíonn ag labhairt Gaelainne agus go b'é a gcúram é agus go mbíonn an-chuid dearúid á dhéanamh acu agus chun iad san a chur ar an mbóthar ceart a thosnaigh sé. Paiste dearg a thagadh in aghaidh, a bhíodh in aghaidh pháistí, an rud go nglaoidís an strawberry air, comhartha cille. Agus, ach is daoine i measc na seascadaí agus na seachtóidí is mó atá ag goilliúint leis an ngalar seo. Anois, sin í an lamba go raibh, a raibh linn ag glaotar uirthi as Béarla agus sin é an bia a bhíodh acu chun dinnéir na Nollag, mar lá troscaidh, dinnéar Oíche Nollag. Lá troscaidh ab ea Oíche Nollag an uair sin. Vigil na Nollag a ghlaodar air. Ach bhíodh sí acu i gCorca Dhuibhne, Oíche Nollag, Oíche Coille agus Oíche Nollag Bheag. Agus tá sí chomh cruaidh leis an gclaí anois mar tá sí ar crochadh le cúpla seachtain agus caithfidh mé í sin a chur in uisce anois agus í a bhogadh. Beidh sí chomh breá bog amáireach agus féadfaidh mé í a ghearradh agus í a bheiriú. Agus ansan nuair a bheidh sí beirithe déanfaidh mé anlann bán le cur uirthi. Agus mar sin anois caithfidh sí sin dul isteach anois, caithfidh mé í bhrú síos fiú amháin an báisín seo, caithfidh mé í chur síos, í a dhingeadh síos. Is go hÉirinn níos dá fada na tine dhom Go hÉirinn níos dá fada na tine dhom Go hÉirinn níos dá fada na tine dhom Is sin do Connla Connla chroí na teara Bhí sé rough ansin agus fuar agus bheadh faitíos ort bhí an fharraige bhí an fharraige roinnt corraithe. Bhuel sin go séideach mór agus gála trom a thíocht mar aimsir mhór a bhí ann inniu. B'fhéidir go gcoinneodh sé suas deatach gaoithe. Ní raibh sé an truisteach orm. Beidh cabhail, má fhaigheann tú cabhail, gabhann sé sailtheánach, sé sár, sin é sin an tslat ghorm sin, ach siad cabhail. Bhuel gabhann sé an sailtheánach sé sár. Tá an cabhail, tá sé bog agus ansin má fhaigheann sé cead cruadh, tá sé crua arís go léim. Tá sé, caithfidh tú an-aire a thabhairt. Tá sé an sailtheánach is sár agus sé is sár le haghaidh iascach freisin. Tá slata go maith ar chéile le haghaidh tógáil gliomach, le haghaidh rudaí mar sin. Mór jab an sailtheánach a bhualadh. Buailim isteach anois is arís go dtí bean mo mhic, Susan, Susan Hunter an ainm atá ar an siopa atá aici. Tá sí pósta lem mhac, Aengus Hanley. Do you know what I have for you? I have your stockings. I'll show them to you. You got them. I got them for you. Oh, I'm delighted. Now. I'm delighted. Now, oh, that's lovely. Very you, lovely. You think that it's only young people who wear stockings, but that's not well, true. Oh, it's all stockings I wear. I never wear those tights. I know, I don't like them either. I like my freedom. These are pure cotton. Oh, they're beautiful. Are they lovely? Look. And they're navy. And they're fully fashioned. Navy. Oh, they're lovely. Are they nice? They are beautiful. Yeah, pure cotton. Beautiful. They're, they're gorgeous. And then I have the really. pure, so there's there, I have the pure wool. Bhí teilifísean a'm ach ní níor bhac mé leis. Raibh mé ar teilifísean ar raidhfil thíos Tigh Leavy. Bhí sé ag na 70 Ab é dhuine eicínt eile. Ó, arsa Douglas, nach bím anois thuas tí Johnny Chlochartaigh, tí Johnny Sheáin Bheartlaís, b'fhéidir tí bhí Johnny anseo thíos, dúirt tú óir tí mé Johnny fear mór groí, fear an-ghnaíúil amuigh chuile bhealach, iad uilig. Bím ag breathnú ar an teilí, ach b'fhearr liom píosa cainte go mbeadh duine ann a dhéanfadh píosa cainte, ach níl, tá daoine óga sáróg an teilí. Agus bhí bád anseo ag cur aníos an cúire. Caitheann Donach tíocht am eicínt ach níl fhios a't cén t-am. D'fhéadfá fáil go dona anseo san oíche is gan fios a bheith ag éinne is d'fhéadfá bheith cáilte ar maidin. D'fhéadfá titim as do sheasamh agus imeacht mar sin ach ina dhiaidh sin féin mar dúirt mé ball. Tá an droichead sin píosa uainn fós b'fhéidir, má tá, níl mé in ann a rá. Ní bhíonn aon uaigneas ormsa. Is minic a bhí uaigneas ormsa lá im chomhluadar mór groí. Is cuimhin liomsa uaigneas a bheith orm nuair a dh'fhágas an tigh ar dtús, nuair a dh'fhágas an baile ar dtús, nuair a bhíos ag dul i mBleá Cliath agus bhí daoine timpeall orm. An t-uaigneas an uair sin, bhí sé go huafásach. Théinn isteach im leabaidh istoíche agus in ionad a bheith ag comhaireamh caoire nós a bhíonn daoine eile chun mé a chur a chodladh, do thosnaínn, dhúnainn mo shúile, théinn siar go Corca Dhuibhne, sheasainn ag doras mo thí féin, shiúlainn an bóthar siar, siar chun na Carraige, síos chun na Muirí, sall chun Baile na nGall, bhínn ag féachaint ar na tonntacha ag teacht ag bualadh isteach ar an dtráigh. San am go mbínn i mBaile na nGall bhínn im chnap chodlata. Cé na rudaí atá tábhachtach? Bhuel, sláinte, obair, críonnacht, gan ag imeacht tigh céilí agus gan imeacht go leaba, éirí moch agus breathnú i ndiaidh rudaí, chuile shórt a bheith déanta in am féin a'd is gan tada a ligean taobh thiar ar seachrán. Bíonn an-trua agam do sheandaoine anois a chailleann a gciall agus a meabhair agus ná haithníonn a muintir féin agus tá aithne agam ar chuid acu agus bhíos ar thuairisc cuid acu agus ná habradh éinne liom ná go bhfuil an rud ag goilliúint orthu mar bíonn siad ag cuardach rud éigin i gcónaí agus ná feadar siad agus níl aon rud is measa ná bheith ag cuardach rud ná fuil ar fáil agat. Is é an altú a bhí acu ann, bídh, ní raibh ach altú amháin acu. Beirimíd buíochas leat, a Dhia, a thug dúinn an bia seo agus ciall chun a chaite, go gcuire sé a bheannacht ar na beoibh agus a trócaire ar na mairbh. Agus an ciall chun a chaite sin, tá sé ana thábhachtach. Agus is dóigh liom gur tábhachtaí é sin dom ná aon rud sa tsaol. Aimsir bhoilgeachaí Nollaig, nuair is tú ag cuimhniú na olaigeachaí a bhí a'd ar do mhuintir, ar an bealach bíodh coinnle lasta a'inn is ar an bealach bíodh muid ag caint, nuair a bhí muid óg bhíodh muid ag súil le beatha anois áirithe cácaí curtha ansin uair sin maidir m'amsa bhíodar uafásach ann ar an bhfíor dul le feiceáil chor ar bith. Bhuel ansin bhíodh mo mháthair ag déanamh cácaí go mall agus thugadh sí slám rísíní ina láimh dhúinn uilig, cheapfadh muid go raibh muid saibhir ansin. Má bhíonn tú ag déanamh truaighe dhuit féin, níl aon mhaith caint. Caithfidh tú hope a bheith agat, caithfidh tú faith a bheith agat, caithfidh tú misneach a bheith agat. Caithfidh tú a rá tá mé alright má tá mo shláinte a'm. Cuirfidh mé ana chuid uisce tríd agus ní bheidh ach braon beag fuiscí agam agus thá seanfhocal ana dheas ann, ar an nigh bhig is cliste an ceann mar ní thigeann meisce gan míghreann. Agus is fíor é sin. Tarraingíonn meisce tranglam, ach tarraingíonn an deoch suachas.